Mioyo yenu, mioyo kabidi. Kasai News TV, tshisanji tshienu tshia bena mu Kasai, mu Grand Kasai. Tudi amu nenu ne tshifiefie mu tshia kwetu. Tuilonda malu a mu Grand Kasai bua nudi nawu dijinga. Ni nenu badi muetu munemu, ni nenu badi ku Mputu. Aha ningu tudi mu Mbuji Mayi, tshimenga tshikulu tshia Kasai Mutoka. Lelu Ndi ne mubikidibua umueka wa bujitu, bualu muanenu wa bena Kasai unudi bamanye bimpa, muanetu Cercas Kasanda Kadies, depute national wa mu circonscription wetu wa Mbuji Mayi, ki undi munutuadila dituku dia lelu bua ne tuyikila nenda muaba eu mu lungenyi lua Kasai News TV. Nenu bonso badi batulonda, tutu nujingila ntema milenga. Tshiena njingakana to, numanye ba honorable depute kwenu bahangata diba dia bungi to, ke bualu kayi ndi njinga bua ne muatudile lukasa lukasa bua tumone mushindu wa kuyikilangana. Udi muetu munene mu tshimenga tshia Mbuji Mayi mu cadre ka malu enda a deputation, yeye muene udi ne responsabilite au sein wa parti wenda, parti politique unudi bamanye bimpe wa bujitu bua mu Grand Kasai. Udps natulondela bidi muenza katshi wafika muetu mune mu Mbuji Mayi, hashisha nitumuela nkonku ha mianda mikesakesayi itu bikala bamutumina ku Tshinsansa bua ne aye kutuakuila tuetu bena Grand Kasai. Honorable Cercas Kasanda Kadies wetu awu disanka dia bungi bua dikuakidila dituku dia lelu mu Kasai News TV. Udi mua kuambila ku bana betu badi bakutangila mpindieu tshinganyi bua tuetu kudianjila mioyo ya kumpala bua kuanji kubasekelela, bualu badi munkatshi mua dikulonda mpindieu buloba bujima. Ngela bana betu bonso ba Kasai Munene muoyi badi bakundonda mu tshitupa etshi mu bitupa bionso bidi basanganyibua mudi Nzambi muenze ne tutuilangana nabu kupitshila ku bisanji biebe, bualu kudi ba bungi badi basama, bakuabu bina bafua. Kadi Nzambi bu mudi muenze ne tumunangane, ndi kupitshila ku bisanji biebe, ndi mbela bonso tuasakidila badi bapeta madilu, mbela mioyo ya tshinyongahelu, badi malaba mpitadi, ndomba Nzambi wa mu diulu bua ne abakuatshisha. Donc kupitshila ku tshisanji tshieba, ndi mua kuprofita occasion ewu bua kubasakidila bonso bua mutudi tulondeshangana nabu ku dituku ne ku dituku. Muenze bimpe kua kuakula bu depute, hakuanji kubajingila kusamba badi basama ne bikuabu bionso, kadi yeye population muomu eu udi usanka nebe bua mudimu unudi bikale nubenzela ku assemblee nationale. Population muomu eu kabidi udi ne mianda idiye muakale kubanda henda nayi kabidi bu mudi muntu wa bantu. Nanku tetu tudi benzejibua bua kunuambila hatoka mianda idibu bakala bakula mu mbanza nansha muinshi mua muinshi mua mesa. Honorable Kasanda Kadiesa udi muetu munemu mu province wa Kasai Oriental mu ville wa Mbuji Mayi lumingu lujima ne matuku ha mutu tudi tukumuna ubanda uhueka tumvuija tunga mission kayi tshidi munkatshi mua dienza ntshinganyi bualu tuamunyi udi mu ville wa Mbuji Mayi wamunyanyi ni gouverneur wamunyanyi president wa assemblee wamunyanyi tuakumunyi ku miabi ukuboye kuamba yo dinanga to ni ku Tshilundu Merode tuvu tuenda tukumuna tukumuna bintu abi bipita ma reseaux sociaux mission kayi idi munkatshi mua dienza muetu munemu bua ye musangu tuba kumuna eh, muetu munemu mu Mbuji Mayi. Kasanda ka diesa kumbusha mianzu mikuabu yonso idi mua kumpesha muanzu udi mupite mikuabu. Kasanda ka diesa ncombattant bu combattant kadi ufika muaba udi ba combattant ne bikengela mua tuilangana nabu abela muoyo. Honorable bu combattant munda mua parti, munda mua parti ndi secretaire national mu en charge des affaires coutumières mu parti presidentiel, parti udi mu pouvoir mu tshikondo etshi mu UDPS Tshisekedi, bualu UDPS idi ya bungi, meme ndi wa mu UDPS Tshisekedi. Mu dilo dia eu musangu udi mumanye ne tetu ba depute katuena baye mu vacances to, bilondeshelangana ne etat de siege, bualu bu tetu baye mu vacances etat de siege kupeta difficulte bua kuikala bobu ku proroger a chaque 15 jours. Tshiotshi aki tshidi tshienza ne katuena baye mu vacances to, tudi tudi basomba tudi tusiege bua kuikala kutangila malu a ditunga ne kumona mua kuproroger etat de siege bua ikala ne bua ouest wa ditunga bua kuappuyer vision wa chef de l'etat. Ndi mulue eu musangu mutuma kudi hierarchie wa tshisumbu tshianyi tshia UDPS Tshisekedi anyi mu ville wa Mbuji-Mayi ndi nrepresenter Jean-Marc Kabund le president AI de l'UDPS. Ndi nrepresente secretaire general Augustin Kabuya uvua mungenzele ordre de mission wa kubuela en contact avec la base du parti ni bua kudote imue ya ku ma section ne ma sous section yetu avua mikale afutshila depuis opposition, kubapetela mpangu bua bapatuke mu difutshila basomba kumbelu kuabu. Ki tshingalu kufika kua mu Mbuji Mayi tshiena mua kufika mu tshiyi muka presenter civilite kudi gouverneur wa province to, ne bua kumu feliciter bua nouvelle fonction idiyo assumer mpindieu ya interim ku mutu kua province wetu, ne bua kumu encourager bua naya mutangila kumpala bua ne Kasai ketu kaye kumpala, bualu bakuabu badi mua kuikala ne province ya mikuabu ya kupesha wabu, mema Kasanda tshitu ne mukuabu to, pa kumbusha Kasai Oriental udi province wanyi, pa kumbusha ville wa Mbuji Mayi udi ville wanyi, ke muaba muine untu ndi sentir à l'aise, mvua ndua mujingila diakalengela bua yenza mudimu bilenga, muaba uvua malu mapangika amona mua kuatangila bilenga bua aya kumpala. Ngayi bua ku feliciter nouveau president wa assemblee bua fonction mipiamipia idiyi muhete, meme bu homme d'etat bidi bikengela mpase miaba yonso ayi mbela muoyo bamanye ne ndi munkatshi muabu. Ngayi ku miabi ngasumbidi section wetu wa miabi Luhangu bu muvubu bafutshila. Bilondeshele mukenji mumpesha kudi Secretaire General Augustin Kabuya, basumbi lupangu alu bena ku miabi basanki basakididi Secretaire General Augustin Kabuya bua tshienzelu tshilenga tshia kuenzela bantu mu difutshila banyisha lupangu. Ku miabi lupangu ludi muaba kayi? Ludi mu Kantundu bua badi babe miabi bilenga mpa croisement wa Hamasangu mu triangle lupangu luvua babikila ne lua bena Linga. Lupangu alu ke lutuasumbi tuapeshi parti. Pikala Nzambi mua kuwasha matuku kumpala bilondeshile ndongamu wa hiérarchie wa parti, netukebe bua kuibaka muaba au bua ne bantu bapeta nzubu ya kusomba. Ngayi ku Buoya kusumbila sous-section wa Buoya luhangu, badi bamanye Buoya bilenga, lupangu alu tualusumbi face en face ne bureau Tshimsa kumfundu kua bituana mutumba ne eglise wa pasteur Kambaja Odia. Tuasumbi terrain alu lupangu luvua luikala lua Kayemba Nkenke. Tualusumbi. Masangu. Jila udi babikila na Avenue Lumière mu Boyi. Udi ma comptoir. Udi ma comptoir wonso a diama. Tuasumbi lupangu alu. Badi bamanye Tshimisa ambassadeur de la paix ku Boyi. Lupangu alu ndutangilangana nende. Bena sous section wa Kakangayi ku Mboya basanki bikole, basakidi hierarchie wa parti, basakidi secretaire general Augustin Kabuya bua dibelele dia meji. Ngahitshi ngayi ku Tshilundu sous section wa Tshilundu muaba udi bandelela, mundi mulongela tulasa, mundi mubangila vie wanyi wa bana betu bandi mukola nabu, bandi munaya nabu, bandi mulonga nabu. Ngayi kuntu aku. Tshivua tshitamba kunsama ku muoyo bikole ntshia ne, ngamunu nzembu idibu babikila ne, ntubo tubidi mipitshila kuinshi kua Mission Catholique ya mu Tshilundu idi mifumine ku tubo tubidi ne alimenter boya mipitshila anu kuinshi kua Mission Catholique kutudi balongele tulasa, kadi bena muaba kabayi ne nzembo to. Tshivua tshindenga bikole mu dilua dianyi bu mumvua mumvue ne, gouverneur Jose de Marche akuambula nzembo ku boyi kunayi ku Mbuji-Mayi. Preoccupation wanyi wa kumpala uvua kuyikila nende ne, Kabiena mua kuenzeka bua ne, muaba udi nzembu ifumina, bashale bijimajima, bakeba kuyambula bakuya nayi ku Mbuji-Mayi to. Ndi mulue kukulomba wewe autorite provinciale bua ne, ubike, uyikile ne badi benza nzembo ku tubo tubidi ku Lubi. Bu mudi nzembo mipitshile kuinshi kua Mission Catholique, kayena ilomba depense wa bungi to, basektere bine muaba au bua hopitala wa Tshilundu. Maternite a Tshilundu avua bandelela mema ne bana betu badi mu Tshilundu bapeta nzembua bua ne bamona mua kuya kumpala. Gouverneur ngumvu ne dilomba dianyi divua ne importance capitale, wangambidi ne il faut cure wa paroisse afunda mukanda ateka a notre disposition a reserver copie ku territoire bua ne tuenze dilomba dieba adi. Meme kubikile cure wa paroisse wa Tshilundu bua ne afunda mikanda officiellement bualu c'est inadmissible bua kumona nzembu mipitshile ku mbelu kueba wewe ushala bijimajima. Ndi manye ne tuenze suivi bua ne nzembu ishala muaba au, ne tuenze suivi bua ne mu buoyi muine mudi nzembu kabayi exploiter kudi Sasim ibuela kabidi muaba bua population wa mu buoya ikala ne nzembu. Ngasumbi lupangu lua ku Kabeka Muanga. Bua section wa Kabeka Muanga, lupangu luvua lua Honorable Malik, luvua musumba luenda prive, mais parti konso eku lupangu alu parti uvua ufutshilamu, katutshivua mu opposition, mais Malik kulua kulusumba, kuteka kuamba ne parti enza activite yenda muaba au. Pindieu kumvunyi tukatusumba luhangu ami no hamu tuakusumba lua tshianana sumbayi anu muaba uvu parti numpe meme makutu no antu lupangu nuenu lushala mu dina dia parti tshitsho tuenji twasumbi lupangu alu muaba aveni Mamu Tshilomba, quartier de la mission mu Tena Nkuna mu territoire ya Kabeka Mwanga. Donc miaba iyi ndi muende eyi twasumbi mpangu bantu aba bana betu aka bakala kayi bafutshiji to badi basomba mu mpangu yabu benza activite ya parti ti ni mushindu twatukaji bua kubabikila ki mbijikila ahu to tutuenda tuya partout bua kudote structure yetu yonso ya base mikala ifutshila ni parcelle yabu ya bobu kusomba kuenza na activite ya parti. Ndi mumanye ne mu tshikosu ndi muenze synthese wa tshindi muendela hormis muikale depute national ndi mbuela en contact ne ma base anyi bua kumanya ne tshidibu nabu dijinga ntshinyi, tshidibu bambanda natshi ntshinyi bua mmone mua ku corriger bilondeshela bidi ba. Tudi tuenza nkunda mu manyi, manyi mu nkunda bualu udi ne casquette ibidi, secretaire national pashisha muikale kabidi depute national. Bionso abi bienza ne tutubuele tuatukile kua kanaka. Mvua nkeba kumanya bidi bateleji betu batuambila bitu tujinga bua kufikisha kuudi. Bualu bua etat de siege nenu bu ba legislateur nenu badi bafila luhemba bua ne bikale benza 15 jours 15 jours 15 jours. Honorable biashadi abi amu 15 jours nenu kufila mpeshayi 15 jours nenu kufila mpindieu kamu mushindu wa kuevaluer bua kumona ne biheta bine sur terrain webe lecture kayi udi nenda bua tshitana malu a etat de siege ku luseke lua est mu province wa Ituri ne province wa Nord Kivu mu Kasa, enfin, mu ditunga dietu. Depuis katshia Felix Tshisekedi wa lancé etat de siege ku province ibidi Ituri ne Nord Kivu malu adi enda bishilangana parce que mu evaluation bu mudi mulenga mulenga evaluation tuvua babueja plenière wa evaluation uvua muikala à huis clos bua kuevalue kumanya ni jusqu'ici katuena mua kuenda tutungunuka amu tuproroge to, il faut tumanye tshidi tshienzeka ntshinyi, tshidi katshiyi tshienzeka ntshinyi. Mu evaluation tuvua benza kudi ma point negatif ne ma point positif. Ke bualu kayi mumvua dernièrement commission wa securite et defense mu interpeller ministre wa defense bua kumuela nkonko pa malu kampanda atudi katuyi banji kua rendre public to parce que c'est malu adi enzekela munda mua nzubu. Muvua plenière awu uvua à huis clos, hors camera, hors micro, bualu kuvua ma verite atudi tshikala tuambilangana. Ikala tshikondo tshikumbana bua kuela hatoka ntuela hatoka. Mais tini mpindieu nudi wewe mumvue numvua ni tshivu reseau mulongolola wa bantu bamona mushindu wa kukanyema kutena kunemabu. Ntshimu tshilenga tshidi chef d'etat muenze bua ateke etat de siege buye kayi mumuteke katuvua mua kudecouvrir to. Numvua ba officiers ba bungi badi interpeller, badi impliquer, bashiye tshintu atshi tshishala fond de commerce bua ku destabiliser Est wa ditunga dietu. Ndi mumanye ni tshidi tshienzeka un grand pas, petit à petit netufike ku dimanya ni bua kufila bupola totalement ku Est tshidi tshikengela kuenza ntshinyi. Mais resultat en general idi positif. Bu depute national, musangu mushale pamue muaba eu, parti weba UDPS diba dia subu bua ku proposer loi Aubin Minaku ne muanabu loi uvua ba proposer muaba eu ha tshitangila fonctionnement wa justice munda mua ditunga dietu. Pamue ne parti webu mujukile kulu, bantu ba kudi eku ba kudi kua kanaka, peuple congolais Kudi exprimer, kuleja tshivua ujinga en ce qui concerne loi awawu. Kadi lelu ku luseke lua nenu ba depute, ku luseke lua ba depute batudi nabu, tshianyi muadia mvita nyewu muela loi ha mesa. Loi eu upetangana piopiopio ne vision uvua nenda mufuila kala Docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba mu sequence wikala mua kulonda mutantshi ulonda uvua uleja wamba ne bikala UDPS mua kuangata bulombodi bua ditunga edi, le plus grand problème utudi nenda mua kumanya ne qui est congolais et qui n'est pas congolais, bualu selon Etienne Tshisekedi wa Mulumba uvua wamba ne ditunga didi dilombola kudi bantu ba bungi badi kabayi ba vrai congolais. Lelu tshianyi nyeye munuhehejela mudimu. Mpindieu tshidi tshienza bua ne loi eu sur la congolite mu niveau wa Assemblee nationale tukala tumvua meyi makuabu atuka mu UDPS kudi bakuamba ne tuanji tulekelayi, imanyikayi, enza nenku to ne lelu kana mbafika anu ku divote loi eu to mudi peuple congolais yonso muikala munanga. Tshidi mua kala tshitakala muaba eu ntshinganyi? Nudi nutshina badi kabayi ba congolais de père et de mère anyi? Eshi bidi mua kala bishi? Udi umona ebe bishi wewe bu depute national umue wa ku ba legislateur par rapport à cette loi? UDPS 37 ans wa opposition udi muluangana buvu bua etat de droit, kena mua kubuela mu etat de droit kubanga kuluisha etat de droit. Tshianyi ki muanji kuenza loi to. Proposition. Proposition. Loi. Atuikala mu assemblée pa tshivote. Voilà. Imue ya ku proposition idi midepose ku bureau bia assemblée idi ya bungi kayena anu loi tshianyi to. Mikuabu idi mu tiroir, mikuabu sur la table. Ne loi kena wakula pa konkolite to pour bua ku corriger parce que bantu ba bungi baye ne bamone bu ne loi udi wakula sur la konkolite. Loi udi wakula proposition enda udi wakula ku diverie dia certaines fonctions de souverainete munda mua ditunga dietu. Kena wakula ha congolite to, bualu yeye wa congolite donc udi ubrise tine constitution, uviole constitution. Bualu kayi kena wakula ha congolite to, udi wakula mushindu kayi wa kuverrouiller certaines fonctions de souverainete. Par exemple, president de la Republique, premier ministre, president de l'Assemblée, president du Senat, chef d'etat-major de l'armee, chef d'etat-major de la police, gouverneur d'ailleurs ku banque centrale pour etre gouverneur tshivu dejà d'application, tshivu dejà d'application. Congolais de père. Bua ka muke bu corriger bua badi bamba ne loi udi wa corriger la congolité, ce n'est pas congolité, udi wakula bua kuverrouiller bu mu tshidi proposition tshidi ha bureau bia president wa assemblée. Pikala batshiela à l'ordre du jour, tetu ba debattre ne tumanye tshituapatula tshilenga ntshinyi. Kadi udi mumanye mu tshiluba batu bamba ne, kashingi mu ditela, muena bualu buende mudimanye. Wewe kuyi ne bualu, par exemple udi ufika kumbelu kuanyi eku, wimanyina hambelu ha bankuela mbila ne, muntu udi muiba nzolu wanyi eu, muntu udi muiba nzolu wanyi eu. Muntu udi muibe Nzambi wa mu diulu wamumona, umona mpatuka anu mu nzubu ne, Pourquoi udi ulua kungamba ne ndi muivi? Ndi muivi anshi ani muivi? Udi muivi kadi meme. Voilà. Bualu meme tshiyi mumanye bualu to. Udi wenza muntu wa ihambelo ha ati ne muwayi. Tshiena nansha nkuebeja bualu to. Muntu udi muivi. Muntu au ngwewe wanyi. Ki meme to. Ki mbatele muntu mu dina diende to. Bualu loi yonso utu anonyme, impersonnel. Impersonnel. Katu utela muntu mu dina to. Mpindieu pikala bantu badi basumpakana bobu badipingaja pa lua X para savalere bu batangila, te tudi bindila diba dikala bureau bietu mua kuteka a l'ordre du jour lelu tu tuakula pa proposition wa loi tshianyi anu mutuvu bakula pa proposition wa reforme wa organisation wa ceni loi propose kudi Lutundula. Patuafika ku conclusion tuayedi hatoka. Jusqu'ici, patuikala ba debattre, bamanye tshidi koku ntshi lutshishishu tshibikila ne loi, ki ntshianji kuikala loi to. Proposition de loi, kadi matudi tuakula mu tshiluba tuanji tubiamba mushindu awu, bualu mbienza tshibi. Ku eclairer kakese. Wewe ki legislateur, ndi nkeba kumanya kabidi bua ne au niveau wa CENI, peuple congolais atu tuakula. Bua peuple congolais we muenda mu mbanzemu we muebeji bantu bonsu benza anu bu ne bakadi bitaba muntu udi musungula kudi majorite ya bena confession religieuse. Tshiena manye peuple mumanye ne muntu au muntu wa mbuanyi kasonga bienzeke bishi to. Kadi to ne mpindieu au niveau wa assemblée nationale ne banu beshi mission ya bena confession religieuse conformément à la loi udi wa kueclairer tshinganyi muaba au bu muikala éclaireur wa population par rapport wa malu mudi wowa. Ndi député national, membre wa commission wa PAJ. Diba di tua voter loi organique sur la CENI. Kuvua repartition ma poste presidence bavua bamuangata kudi societe civile udi wa ba confession religieuse, premier vice president bavua bamuangata kudi majorite, deuxième vice president bamuangata kudi opposition, rapporteur bangata kudi majorite, rapporteur adjoint bangata kudi opposition, questeur bangata kudi opposition, questeur adjoint bangata kudi majorite. C'était des postes anonymes idi kayibeteka ne nkampanda ne kansangu to. Mpindieu meme bu mundi muena opposition bualu ndi muena union sacree. Katshia tuakulula FCC cash tudi ne majorite mahamvia adi abedibua ne union sacree. Bivua bikengela chaque regroupement ateja muntu dina diende ne bua wetu muaba udi batupesha eu muntu kampanda kampanda udi ne wangata muaba au. Bidi ebi bikengela confession religieuse ayi reunir. bua kupresente president udi ulombola CENI. Mais mbenze bisangilu biabu, mbalue ne ma PV badepose mu bureau. Bureau ne mpindieu ki mbianji kua rendre public bidi munda mua PV to. Tshiena mua kubuela mu rumeur idi icircule mu bantu pour kuyiconfirmer ku tshisangi tshiebe to. Jusqu'ici tudi bindila bikala bureau bia assemblée bibueje débat parce que aujourd'hui c'est samedi, jeudi kuvu plénière uvu teni bua kuenza commission paritaire qui va parler sur la CENI. Donc jusqu'ici meme bu député national tshiena mua kuinyika président wa CENI ni X anyi ni Y to. Jusqu'ici ndi mu udi mu anonymat tini fikala bureau bua kua rendre public kuamba ne tshidi batutuadila ntshintu kampanda. Je garde toutes les réserves bua kuconfirmer mutu nansha umue puisque nyuma kufila kwa position. Bo bua kuchima kuambila population tshinga bualu population yeyo kadi mumana kala mumanya dina dia president wa CENI wamba ni malu ahatukila hatoka mumona tonu badi bamuluishi mu disunga dia ye president population mumona tonu badi bamuluishi mu disunga dia CENI edi ya president wa Tshidi CENI. mua kuambila population tshiani tuindile pikala bureau bia assemblée bia rendre public ma PV onso adi badepose selon ma recoupement onso andi mutela atela bu kudina kudina bashishi kumanya ni officiellement tshidi ba batudi batuma batu representer batuambila ntshotshetshi. Tshiena mua kubuela mu rumeur bua kuconfirmer tshintu tshindi tshiyi tshianji kupatuka officiellement to bua kumbusha rumeur mu bantu ke tshindi mua kuamba ntshotshatshi. Honorable Kasanda Kadiesa udi depute anu wa bena ku miabi ne ku Kabeka Mwanga kudi muya wenda u consolider base ufila ma drapeau ma insigne du parti usumba permanence bakutuma kudi hierarchie bua tshinyi kuena mua kuenza mission ya momumue eyi mu les 5 territoires idi yenza province wa Kasai Oriental et même partout en RDC parce que vous êtes député national. Mission ngakwami parti udi organiser bua kuenza sur toute l'étendue de la RDC. Bato bamba ne tshitulu tshia mokolo ke tshibandi tshia kulu to. Premier pas utu ba avancer tutuye partout bua kuenda kubenza ni parti muaba wonso udi wenzela mudimu apete muaba wa kusombela ni mu nkonko mujima anu mudi bangenze ordre de mission wa Kasai mudi mua kungenzela ordre de mission wa Katanga mudi mua kungenzela ordre de mission wa Ituri mudi mua kungenzela ordre de mission wa Bunia partout. Donc mudimu mumana kubanga udi mubanga tshiena mua kumena muaba bua kudevoile bikayi ba ma province makuabu to bidi kabayi benza munutu kudi bidi benzela province mikuabu bidi kabayi banji kuenza munutu ne bidi babangila munuemu badi mua kubibangila kabayi banji kubanga province mikuabu, c'est vice versa. Tshidi anu mudimu wa parti selon organisation wenda selon vision wa badi balombola parti. Bukuabu bualu honorable, conférence sur le développement du Grand Kasaï uvua muikale projet utuva muna défenseur munene uvua muikale défenseur wa projet ninkweu mukulumpa honorable Joseph Mukendi wa Mulumba udi muikale muhingana mu assemblée nationale. Projet eu ninku nwajiki anyi conférence sur le développement du Grand Kasaï wewa budi muhingana mukulumpa Mukendi wa Mulumba population udi wamba ni udi mulekela bualu abu haba munanku awu mbiye mushindu awanyesha imagine Kasai kaka kaji développer totalement. Parce que ni journaliste Joseph Mukendi wa Mulumba, paix à son âme, uvu mubanga projet ni bana ya bakwabo ba député bua kutravailler Codecor baba tshibikila Codecor difua dienda bua bavuka ba bamanya to uvu premier vice président mu commission payaji yani mu mupingana tshiena mwangata mianzu yende yonso ayitu bualu fonctionnement wa assemblée udi ni wenda mushindu udi ufonctionner handi mu mupingana tshiena mwangata carte kenda kavuyi nako ka légitimation ni carte ankenda kabankwenza nayi mudimu to handi mu mupingana tshiena mupiana Fabi wenda ayi mupiana bionso bivu wenza totalement to mais ngapechi dipingana dianyi badi kabamanye to je viens de totaliser une année au sein de l'Assemblée nationale handi mu muhingana ngahichi bakava organiser comme lui uvu président wa caucus wa Kasaï Oriental, caucus c'est-à-dire tous les députés du Kasaï Oriental, uvu président wa caucus au c'était Jean-Joseph handi même mu muhingana ngalo ko bakaba changer basungula président mukwabu Freddy Chibamba élu de Chilengo que président wa caucus wa Kasaï Oriental ni bureau byabe babana kubiteka en place. Donc ndi mulu ko ete système. Bamu travailler selon organisation wa ba député mudi ba travailler ni meme tshiena mua kulua ku interferer to. Ndi ngahi tshi president uvua mupingana muaba wa bu president wa kokisa Axe Oriental mupatula mushindu wa kuorganiser bualu bua tshivua maître Jean Joseph Mukanya Mulumba muikala president wa kokisa kabidi député national lu siège pa kuenza ko decor uvua mungele meme eu mu commission wa PAJ kuntumine documentaire yonso. Kuloba kuyishila ku bureau bianyi prive bidi ku Kinshasa bua ngikala membre wa PAJ. Meme kuya mu tshisangilu à maintes reprises ne bamue ba ku membres bakuabu bavua mu associer nabu bua ku travailler parce que lui etait le president. Tuvua tu travailler balongolola data kampanda wa ne data au uvua ne tshia kutombe mu avril 2020. Comme le malheur ne vient jamais seul, katuyi banji kufika mu avril 2020 to, patudi tufika mu février Covid udi ubuela mu tshialu. Padi Covid ubuela mu tshialu, bibile ku coïncide mal, tufika mu mars, Jean Joseph Mugenyi wa Mulumba malheur adi amukuata, Nzambi umudeside umumbusha mu pa buloba. Nzambi udi mumanyi wende mushindu udi wenza malu, kakutu muntu mua kumujije to. Mais président actuel wa Caucus Action Orientale ukavua mubanga bua kutravailler buende yeye, uvua mu reforme forme wa tshivua maître Mugenji wa Mulumba muenza bua kutshiarranger autrement bua kufika ku aboutir ku projet ka mubanga. Kadi udi umanye comment confinement ya bwedi mu tshialu, Covid wa bwedi mu tshialu, et ça perturbe tout jusqu'à aujourd'hui. Mais le président wa Caucus Freddy Tshibangu Kabulu udi muikale Eli wa Tshilenge, udi muikale président wa Caucus Kasai Oriental, udi ha projet ahu petit à petit wendi utangila comment les choses évoluent bua ne pia kumana tshikondo a rendre calendrier public bua projet yo atunu kumpala ki mu photo udi en cours munkatshi mua mu travailler bua ne tshikala mua kuenzeka ntshinyi. Éclaircissement mukese ndi mua kufila mundi mumanye ye yabo. Mu niveau wa province wa Kasai Oriental udi musangana badi balombola province yo kudi Mawu Jeannette Longa Muswamba, udi mushala mutungunuka muabu muikala Jean Maweja Muteba. La même chose ku Assemblée nationale kuvu muanetu kudi mpindieu président Kabongo Malbon wangata nkuasa udi balombola kudi muanetu udi mutushia eu ningu. Udi mumona bishi bua hadi mulua mpindieu ne havulua misangu mikuabu yonso mishala hanyuma? Ngakwambili muaba eu ni tunu province umu wa mu Kasai Oriental, ville umue undi nende udi anu Mbuji-Mayi. Tshiena ne mukuabu wa kua remplacer ha yeye awu. Bikala bakuabu badi mikuabu ya kua remplacer mbu batangila, mais meme ndi ne unique province Kasai Oriental, ville umu undi nende Mbuji-Mayi. Handi mulua tshimvu natshi ntshia kuya kudi udi wa chemin intérim wa province mu encourager. Bualu population ke dijinga discours to, ke ne dijinga ne tshinyi to, udi dijinga ne ma action au mona ne mesu. Ndi mumuna muyi ndi mu circuler mumuna de gauche à droite bidi bienzeka munda mua tshimenga tshietu. Ngayi bua kumu encourager muambile tungunuka. Bidi bienzeka mbinganya honorable? Simvu mpita mukalala nkati wa matuku onso ndi muna muvu musulu wa mayi upueka. Mais mubangila muaba au bua kuenza ni mukidi uvuye mufumine ku mer Osti uvua mua kubumbula petrole kupueka mubangila muaba au bua kumona mushindu wa kukanalize bua ne muaba au udi mua kuakana. Ndi ntela kubala tshimue atshi pamutu wa kubala bionso ntshimue atshi tshiya mu tshikumbana bualu mesu anyi matshimuna tshiena mua kubuela ku tshimue ku tshimue ku tshimue to handi mutshimuna mvolonte wenda bualu kuenza kua bualu kabutu bulomba anu moyen wa bungi to hadi muntu ne volonté dienzekela quelque chose. Udi mua kumona muntu muikale makuta a bungi kayi ufika ku diasa nzubu wende wa kulala tulu to, kadi muntu kayi ne moyen to wasa nzubu bantu badiebeje ne mumuasa ne moyen kayi. Mpindiewu mundi mumone tshidi mubanga atshi, meme bu muana wa Makasai muikale ne province umue Kasai, muikale ne ville umue Kasai, ndi mukankamika ngambetshi kumuambila ne enda ne mesu kuendi ne matshi to, bualu wewe wenda ne matshi nusuivre eu kukuambila ne bavua bakuamba, bavua bakupenda, nudi decourager. Enda ne mesu Kasai nketu bonso ki nka muntu moto tukatua mpanda kasangana kuya kumpala anyi kaya kumpala kichi muchinyi mwa kuakula ncho chachi umudi mungebeje ba mu assemblée. Mu assemblée provinciale. Il y a des murmures de gauche à droite, mais comme député, avant que le pire arrive, ni nyenze wanyi mushindu wundi mwa kuenzela bwani hamwaha tupete terrain. Wanyi bana ba muntu badi anu mua kukokangana, badi anu mua kututangana, badi mua kupendangana, ne badi mua kufika tshikuabu tshikondo tshia no tuantu tuyikile tumanye tshitudi mua kuenza ntshinyi. Ni nkeba buanyi mushindu wa kuenza bu Elie wa Mbuji-Mayi, bu muana wa mu Kasai Oriental, muana wa mu Mbuji-Mayi wa kumanya tshitudi mua kuenza ntshinyi. Ke tshidi tshindi mua kulaya ntshiotshi atshi. Kadi mushindu wanyi mudimu udi munkatshi mua dienzeka mu Kasai Oriental udi wewe muine muikale kabidi candidat gouverneur. Bua bindi mumanye, anu meme muikala nshima, kadi liste umvua mumona uvua muenza kudi federation wa Mbuji-Mayi nansha mena Kasai Oriental, ngamonyi dina dieba Cercas Kasanda Kadies pa liste aku nanku awu. Mpindiewu padi mulue mission ya parti ya haa, ukadi ngela meji ujinga kupingana ku Tshinsansa. Kuyi wakula kabidi bua bu gouverneur, tshiena mumvue discours adi mu bantu to, ukadi muangata position contraire anyi eshi bidi bishi? Ndi mprofite hina bua kusakila d'abord ba membres ba federation Mbuji-Mayi, comite federal, les sectionnaires, les cellulaires, bualu dibi didi ba lancer appel à la candidature kudi bantu ba bungi badi benza demarche bafuta ndeka balua kuenza lobbying bua ne baba ba retenir comme ba candidat. Kadi mema mvua mushala mupu mumanye ne pikala batudi baluana nabu mvita bamanye histoire wanyi ne ba ne bantu mushinga. Ndi mbasakidila bonso balua bavua bantu mushinga. Je n'ai jamais pris mon telephone bua kubikila ni president federal, bua kubikila ni vice president, bua kubi je n'ai jamais appele personne. Mais eux-memes bumvu ni eu tudi tu partager nende histoire umue, bangatshi dina dianyi bateke hamue. Tshidi benza atshi tubikila mu ndima UDPS ce sont les elections primaires. Mu election primaire idi benza bateke dina dianyi parmi bantu bavua bumvua ne tubateka. Bantu abu kabena manji bikala totalement ba candidat ba parti comme il faudrait to. Il faut bualu padi tshidibo benza atshi ki primaire. Maintenant baye proposer kudi la haute hierarchie du parti. Haute hiérarchie du parti nenze choix bua kupatula mu bantu aba anu muntu umue, kakupatula babidi to. Diba diapatula haute hierarchie muntu au, muntu au tuote bonso tuye hanyima hende. Tuamba no parti wetu muenze choix wende. Ki mbualu bua kuluangana mvita, ki mbualu bua kututangana, ki mbualu bua kupendangana to. Ki bua kayi kwena mumvua nti attention wanyi Usu kuenda kuambuluye bantu mu bualu budi kabuyi buanji kuikala près to. Parce que jusqu'ici meme CENI kenyi muanji kuikala saisi to. Bivua bikengela ministre wa interieur afundile CENI amuambile ne tudi dijinga ne ku organiser election ya gouverneur mu province telle. Bualu province kena anu Kasai Oriental, il ya presque 13 provinces idi ikengela benze election ya ba gouverneur. Ministre wa interieur ki muanji kufundila CENI. Parti wetu bureau politique au niveau de Kinshasa ki mbianji ku porter un choix sur un candidat to. Kulu kuenzela bana betu mutoyi wa bualu budi kabuyi buanji kuikala kabuyi to nkupanga tshia kubambila. Ke bualu kayi tudi bindila kabatu bateka la charrue devant le bœuf to. Tudi bindila Nzambi ke udi ulombola malu, bakishi betu ke badi balombola malu. Pikala Nzambi mu diulu mumanye ne mu projet undi nende udi mua kumutua mpanda, bualu personnellement ndi ne vision ne reve pour le Kasaï Oriental. Ikala Nzambi wa mu diulu mutua ku tshi mutua ku tshianyi ne bakishi banyi banyisha, diba adi ne mbanga kuandamuna ku question idi itangila bualu abu. Tshiena musue kuya bualu wewe udi mua kuikala ne bualu bulenga anu buamba ku mishiku ya diabolo idi buprofite dilua kubunyangaja. Il faut que ministère yonso itienzeka mu silence. Kadi wewe nya udi ne retenue bamba apa wewe muine muteleje bamba apa ne eu ki udi mufuma kudi mfumu wa ditunga, eu ki candidat gouverneur udi mufuma kudi mfumu wa ditunga, Kasanda ka Jesu mmutuma anu kudi mfumu wa ditunga, bintu bu mudi biobi abi nanku. Meme Kasanda kudi wakula. Bua tshinyi Udi wamba ne Kasanda mutu kudi meme Kasanda kudi wakula. Tshiena mulue mua umvu nsakidila d'abord bandi muluana nabu Ah, sur terrain. kudi bakuabu badi mfumu wa ditunga mutuma. Mbubatangila. Badi bamba ne mfumu mubatuma. Mubatangila. Bateleji bu. Meme ndi ngakula bu Kasanda ka Jesu. Ngakula nsakidila bandi muluangana nabu mvita sur le terrain. Badi bamanye histoire wanyi, badi bamanye tshindi, badi bamanye mundi nsombele ne mundi ndila, badi ba porter les choix sur moi. Tshiena mulue bua kuambila bantu muaba eu ndi mulue chef de l'etat kudi muntuma, ndi mulue parti kudi muntuma ne ngikala candidat to. Pikala temps mukumbana, soit ye mutombeha meme, on va remercier le Seigneur, ye mutombeha mukuabu, on va remercier le Seigneur. Tuindila, katuena presse to, pikala tshikondo tshikumbana tuakule malu malenga onso atenzeka mu silence. Honorable Cercas Kasanda Kadiesa, ndi nkulomba ne udi mua kuikala ne message a kuambila population mu tshikoso bua kujikija message amvua musue nuamba mu bitupa binene bisatu. Bu depute national, message kayi mua kuambila population wa Kasai Oriental mu contexte utudi mpindieu? Mu etape muibidi, message kayi mua kuambila executif provincial udi u gerer au quotidien la province du Kasai Oriental? Hashishe message kayi mua kuambila assemblee provinciale en tant que representant wa population wa Kasai Oriental mu tshikosu, ne tshinyi tshidi mua kulaya population wa Kasai Oriental par rapport au enjeu ya election wa bureau ya CENI, bualu c'est très attendu par l'ensemble de la population nationale? Ndi ndomba bana betu bonso ba mu Kasai Oriental, tudi mu tshikondo tshia kushala mu buobumue ne mu dinanga. Dikokangana kaditu dipatula bualu bua nsongo to. Bobu banangangana, bananga Kasai, ndi mumanye ne tudi tuenza tshimuku, tupeta tshintu tshidi tshisankisha ditunga dietu. Volonte wa chef de l'Etat ngua kuyisha Congo kumpala, ngua kuyisha kapala Kasai kumpala. Kadi tuetu bikala mu dikokangana, kakakuya kumpala to. Tushala ne dinanga, tunangangana. Muaba wonso utu bantu dikokangana katuyi pangana to, mais tshimue tshidi tshisamba bionso abi tshidi amu dinanga. Ke message ya kumpala anyi ndomba population ya Kasai Oriental, ndomba kabidi mes compagnons de lutte de l'UDPS bua ne bikala ne dinanga mu fonctionnement wa ma parti wa mu ma structure abu, tshiotshi atshi netshikala ku mutu kua bionso. Executif provincial udi ulombola province mu tshimpitshimpi matuku adi hanshi aa, ndi mulomba ne enza malu mashilangana ne bidimu bitu bikala ba perdre bua ne peuple adi retrouver. Peuple kena bualu ne kumuenzela mutoyi, kena bualu ne kumuimbila misambu to, udi dijinga ne kumuna malu adi mumuna ne udi mua kuprofiter. Bualu nansha wewe muikale ne makuta bungi kayi, muimane mu njila bua kuabanyina bantu makuta, makuta aa neajike. Kadi wewe mukenze nansha njila mukese, muntu yonso neapitshile mu njila mu population wakanyine. Wewe muenze ne peuple apeta mayi, udi usanka. Wewe muenze ne apeta nzembo, udi usanka. Apeta manga mu hopital, udi usanka. Aheta muaba muimpe wa kulala, udi usanka. Tshimue tshindi ndomba executif ntshia ne, kalondi ma critique ne bikuabu to, adi concentrer bua ne population ya Kasai Oriental adi retrouver mu bidiwu wenza. Mu assemblee provinciale, dikokangana kadiyi dituala bualu bua nsongo to. Basomba muaba umue bu bana ba muntu, batua bukulu bahakula bukulu, balekele dikokangana, bayikila mu buena muntu, bumbusha malu mabi adi munkatshi muabu, baya luseka lumue bua kumona mua kusungila Kasai kamue katudi naku, katuena ne kakuabu to. Bua bualu bua se, population ikala ne lutulu, kena mua kubuelakana mu manipulation a bamubueja malu adi kayi mumanya to. Bualu tuetu tudi sure, moi personnellement ndi sure bua ne lelu eu bobu bateka Ambongo president wa CENI, Tshisekedi udi ushala anu president de la Republique. Ah? Ambongo yeye mushala president wa CENI lelu, Tshisekedi udi ushala president wa Republique bamusungula kudi majorite ecrasante. Pikala Kabila uvua ne bingoma ne bionso ne nanga president wa CENI Tshisekedi mushala president lelu musungula kudi peuple. Anu lelu udi Tshisekedi mushiye ba congolais bonso babafuta, ba chomeurs babafuta. Udi mua kungeba babafuta bishi? Uvua muledi yonso uvua ufutshila muanende kalasa, ikala makuta au kwa adi, ki ndifutu bamufuta kudi Tshisekedi anyi? Donc c'est un chômeur payé. Pikala bamona bidi Tshisekedi wenza, ndeke ituvua tufuta share yende ipueka mushinga. Udi munkatshi mua dienza ne mpiodi ne bibemba bipueka mushinga. Ne population anamona ne udi mula bua kutuakuila nganyi? Katuena tusamisha mutu. President wa CENI ikala X, ikala Y, ikala Ambongo, ikala Shole, ikala Utembi, tudi sure batuishibue ne Tshisekedi nikala bua kusungila kudi ba Congolais, mbamona volonte udi nende, badi nende dijinga, napatuka president de la Republique. Ke bualu kayi ndi munkatshi muenu bu muanenu, nyikila nenu. Mvua muenze parcours eu mukafika tene muaba udi bandelela parce que kudi confusion mu bantu. Kudi badi bambikila ne Serge ku mikanda yanyi yonso, ni nya mpangu, ni nya regi, ni nya Regideso, ni nya SNEL, ni mpasseport, ni mpermis, tshitu ndi nya Serge to. Katshi kabatu banji kumbikila mu famille wanyi Serge to. Batu bambikila amu ne kasanda ka diesa, Serkas, bua badi bamanye bilenga. Ke bua kamvua muye kubangila kua racine yanyi, bua badi ne confusion mu mitu yabu bamone ne, ah, Ka muana eki muaba udi mupatukila wa bualu kudi ba bungi badi bambila ne bintu bidi kabiyi muaba bidi bipatukila. Ku tshilundu Merode. Merode muinshi mua kaleyi nyi muana wa muinshi mua kaleyi muaba utu bantu bonso bamanye mua kufunda iyi bualu bua muntu bua kumanya mua kufunda iyi bikelaye ku tshilundu ki bua kamvu muye ku miji bua kuleja bantu ne ki muaba undi mupatukila ngowo eu umbushaye confusion yebe nkusakidila buvu muenza buabi ulua kuyikila nanyi. Ngambila bana betu pa muoyo wanyi, mbele bo nkuele tuasakidila, mbele bonso tuasakidila. Tudi tusakidila Honorable Cercas Kasanda Kadiese, mubikidibua wanyi wa dituku dia lelu apa nenku ku tshisanji tshimpa tshia bena Kasayi tshindi munuashila, Kasai News TV. Kasai News TV, ni ngenda mbakeba mushindu ewu bena Kasayi bonso abu, ni ngenda mbakeba miaba yonso idibu. Nansha bena badi bandonda, tshisanji tshindi munuashile, contact yetu idi kuinshi aku, a tout moment nudi mua kutubikila, numero yetu ya WhatsApp, tudi ne adresse mail kuinshi aku, Kasayi TV, tutu bantu nuenzela mudimu, tutu wenzemu nenku nukadi bamona bia bungi bitukadi benza. Dijinga dietu dia dia ne muena Kasayi yonso ajukile kulu, amone mua kuteka kumpala Bobumua, dinanga, muadiambi kudi Honorable Cercas Kasanda Kadiesa bua ne Kasayi lelu ndelu kakindidi malaba to. Tujuka tuye kumpala, tuyishe Kasayi kumpala mu tshikondo etshi tshidi balombola ditunga kudi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Lua Covid 19 kadi mu emission eyi nenku eu tudi tunusakidila bikole nuenu bonso bena Kasayi badi batulonda ni nku Mputu ni muetu munemu. Tulaya bua ne tuikale mua kutula nenu musangu dilonda kumpala. Tuasakidila ba bungi.